Ырӑ пултӑрсем. Пӗри кӑмӑлсем пир, туссем. Ну, алӑсене вӑйлӑрах при. Эх, паян нихҫанхи пек телейлӗ, ман чӗре юрлать юратнӑран. Пурнӑҫ ҫулӗнче пике тӗл пулчӗ, халь нихҫан тухмасть вӑл куҫӑмран. Ҫепӗҫ сассипе пуҫа ҫаврать вӑл, ун куллишӗн ҫеҫ тухать хӗвел. Маншӑн вара вӑл халь пулса тӑчӗ, хаклӑ питӗ ҫирӗп чул. Эп сана юрататӑп чунран чӗререн, калаҫатӑп санпа кӗсерен. Тав тӑватӑп Турра, эс манӑпа пулнӑран. Куҫусем ҫунтараҫ ман чунӑма, тутусем илӗртеҫҫӗ тума. Ҫавӑрттартӑн эс ман пуҫӑма, манпа. Ман сӑнпа кӑна пулас килет-ха, саншӑн ҫеҫ кӑна тапать чӗрем. Ирӗк пар мана хӑвна савмашкӑн, пурнӑҫна мана пӗрле. Каласам савни мана чунӑм, ларка тусӑм манпа юнашар. Эп те сана хытӑ юрататӑп, сансӑр пурнӑҫ ҫук мана текех. Айтӑр туссем пурте пӗрле. Эп сана юрататӑп чунран чӗререн, калаҫатӑп санпа кӗсерен. Тав тӑватӑп Турра, эс манпа пулнӑран. Куҫусем ҫунтараҫ ман чунӑма, тутусем илӗртеҫҫӗ тума. Ҫавӑртартӑн эс ман пуҫӑма, вӑл манпа алӑсем ҫӳлте. Атӑ юлашкинчен тухса пӗтӗм Шупашкар ӳкмелле пӗрле юрать. Эп сана эсир юратать. Калаҫатӑп санпа кӗҫсе. Тав тӑватӑп Турра, эс манапа пулнӑра. Куҫусем ҫунтараҫ ман чунӑма, тутусем илтеҫҫӗ тума. Ҫавӑртартӑн эс ман пуҫӑма, пулманпа. Спасибо, Тату всем. Ну, а ыркун пултӑр. Мӗнле кӑмӑлсем, Патӑрьелсем? Тепӗр юрӑ пирки калас пулсассӑн, вӑл ҫӗнӗ юрӑсенчен пӗри. Сӑмахӗсем Альбина Юратован. Вӑл ҫакӑнта ларать, авторӗ. Вӑл кӑштах кӑна итлесе лармалли юрӑ. Енчен те эпӗ юрласа пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл сире кӑмӑлӑрсене карӗ те эсир алӑсене вӑйлӑрах ҫупӑр. Юрать-и? Семимыртай Сергей Липеров. Ют ҫын евӗр кайрӑн тухса, эс пӗр шелсӗр ҫурса чуна. Ан кайса эс илтсем сасса, кӑшкӑратӑп чӗнсе сана. Тек кӗтместӗн куллен савса, шел кӑварӑн ҫунмасть куҫу. Ыталаймӑп куҫа хупса, пӗр хурав та санрах халь ҫук. Тарӑн авӑр халь шухӑшӑм, эп путатӑп тӑсса Таврӑнса эс пулсам ҫурра, пурнӑҫ пушӑ тутарана. пушӑ тутарӑна. Таврӑнсан эс пулсам ҫумра, пурнӑҫ пушӑ тутарӑна. Сергей Лекеров. Спасибо, Спасибо. Ҫӗнӗ Ахпӳртӗн мухтавлӑ ячӗ Сергей Лекеров пулчӗ. Ҫакӑн пек ӑшӑ, юратма хистекен, пӗр-пӗрне ырӑ тума сунакан юрӑсемшӗн ӑна тепӗр хутчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав тӑвар-ха. Ырӑ кун, сумлӑ куракансем, хаклӑ ентешӗмӗрсем, хисеплесе килнӗ хӑнасем, тӑванлӑха чӗрере упракан ҫыннӑмӑрсем. Сире пурне те телейлӗ самант сунас килет. Ҫак хӑтлӑ кермен паян Патӑрьел тӑрӑхӗн ҫыннисене туслӑхпа тӑванлӑх уявне пуҫарчӗ. Ӑна паянхи лӑпкӑ мар лару-тӑрура Ҫӗнтерӗве ҫывхартакан паттӑрсене халаллатпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи калаҫу та, шӑранакан юрӑ-ташӑ та ытларах паттӑр салтаксен ячӗпе янӑрӗ. Уява Патӑрьел тӑрӑхӗн пултаруллӑ артисчӗсем шӑрантаракан юрӑ-ташӑ илем кӳрӗ. Унсӑр пуҫне килнӗ хӑнасене тӗп хуламӑрта пурӑнакан паллӑ артистсемпе юрӑҫсем те савӑнтарӗҫ. Эпир ҫак илемлӗ уявра пирӗн муниципаллӑ округран тухнӑ пултаруллӑ, маттур, пысӑк тӳпе хывнӑ хастар ҫынсене курма ҫав тери хавас. Тӑванӑмӑрсем, пӑхӑр-ха, хӑтлӑ кермен туп-тулли. Ку ӗнтӗ, паллах та, пӗрлӗхре вӑй пулнине эпир сӑмахпа ҫеҫ мар, ӗҫпе те ҫирӗплетсе панипе ҫапла вӗт. Эсир маттур пулнипе хӑвӑра хӑвӑр тӑвӑллӑн алӑ ҫупӑр-ха. Тӑван районӑмӑр кӑҫал 97 ҫул тултарчӗ. Ентешлӗх уявӗнче районӑн кун-ҫулӗпе тӗплӗнрех паллашма май пурри паллах пире савӑнтарать. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек илемлӗ ентешлӗх уявне Шупашкарта пурӑнакансен ентешлӗхӗн ертӳҫине Александр Владимирович Миронова уҫма май парасшӑн. Александр Владимирович Чӑваш Республикин халӑха тӗрлӗ ыйтупа тивӗҫтерекен тытӑмӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Шупашкар хулин мирлӗ муниципалитет унитарлӑ юсавпа эксплуатаци предприятийӗн директорӗ. Вӑл ҫав тери сӑпай чӑваш арӗ. Ҫавӑнпа та ӑна тата та хыттӑнрах тӑвӑлнӑ алӑ ҫупса сцена ҫине йыхравласан кӑмӑллӑ пулмалла. Ырӑ кун, хаклӑ ентешсем! Хӗрлекен, хатӗрле яташларым. Добрый день, дорогие земляки и приглашенные гости. Примите сердечное поздравление с праздником по случаю встречи с земляками. Этот праздник только сближает и помогает поддерживать земляками тесные связи, приобщать подрастающее поколение к многонациональной культуре, обычаям и традициям нашего народа. Батыревский район подарил нашему краю целую плеяду видных деятелей государственного управления, ярких представителей общественно-политических движений, производственников, замечательных работников образования и науки, культуры и искусства, талантливых писателей, поэтов, спортсменов и многих прославивших нашу республику и страну. В честь некоторых знаменитостей открыты музеи и установлены памятные доски, учреждены именные призы на первенство по разным видам спортивных состязаний. За прошедшее время прошлой нашей встречи правлением и активом нашего землячества проделано немало. Чтобы духовно сблизить батырцев, проживающих за пределами нашей малой Родины, и укрепить связывающие нас с родной землей нити взаимоподдержки. Батыревские, выехавшие по разным причинам за пределы малой Родины, теряют родственных связей с ней. Не теряют родственных связей с ней. На всех значимых мероприятиях, затрагивающих интересы нашей родной земли, проводимых хоть на Батыревской земле, хоть в Чебоксарах или за пределом республики, даже в Москве всегда участвуют активисты нашего землячества. И не просто качество гостей, а некоторые участвуют и в отдельных концертных программах и спортивных соревнованиях. Отдельные члены нашего сообщества часто выступают в качестве организаторов, а порой и спонсорами этих мероприятий. У нас в землячестве также практикуется чествование наших активистов и именитых соотечественников с юбилейными датами и значимыми событиями в их жизни. Проводятся ежегодно турниры памяти наших спортсменов по всем видам спорта. Примеры: сборная команда Батыревцев, землячества нашей команды, в республике заняла на призы турнира на главы города Чебоксары. В 2003 году наша команда заняла третье место среди 20 команд республики. И в этом году мы заняли, в 2024 году, второе место. Мы активно участвуем в благотворительных сборах помощи участникам СВО. Финансово и материально стараемся помогать их семьям. Участвуем в акциях памяти павших героев на поле брани по денацификации и демилитаризации фашистского режима на Украине. Дорогие земляки, мы и дальше продолжим наши работы в те направления взаимосвязи с нашим родным районом и его жителями. Будем искать новые формы деятельности для нашего сообщества и укреплять наши ряды активистов землячества. Завершая свое выступление, хочу сказать, что я очень рад встрече уважаемыми людьми Батыревской земли. И нам всем желаю всех земных благ, здоровья, счастья и благополучия. А также выражаю глубокую благодарность всем тем, кто принял участие в подготовке и праздновании сегодняшнего праздничной встречи земляков. Спасибо за внимание. Александр Владимирович, ӑшӑ салам сӑмахӗсемшӗн тав тӑватпӑр. Сире халӗ сцена варрине тӑрса чыслав самантне уҫма ыйтатпӑр. Ну что ж, уважаемые гости, начинаем прекрасную миссию награждать лучших из лучших. И прямо сейчас хотим на сцену пригласить Бориса Романовича Езюкова. Он награжден юбилейной медалью в память 555-летия города Чебоксары. Давайте бурными аплодисментами будем чествовать Бориса Романовича. Он выходит из деревни Полевое Чекурово. Давайте сделаем два-три шага вперед, чтобы лучших из лучших видели наши зрители. Можно попросить вас перейти в центр зала, да и еще поближе к нашим зрителям. В центр зала и поближе. Давайте сделаем памятную фотографию об этом прекрасном дне. Ну а мы продолжаем. Александр Владимирович, не спешите покинуть нашу сцену. Благодарность министра природных ресурсов и экологии Чувашской Республики выражается Глухову Николаю Ивановичу, начальнику казенного учреждения Чувашской Республики Чувашская республиканская поисково-спасательная служба за личный вклад в защиту и охрану окружающей среды. Николай Иванович Глухов и ваши бурные аплодисменты. Такая же благодарность достается Сергееву Юрию Николаевичу, заместителю директора по общим и техническим вопросам Чебоксарского филиала Федерального государственного бюджетного учреждения науки, Главного ботанического сада имени Цицина Российской Академии Наук за добросовестный труд, высокие профессиональные качества и безупречную работу. Благодарственное письмо Ресметовой Анне Николаевне, учителю-дефектологу МБДУ «Детский сад номер 82 города Чебоксары» за активную жизненную позицию, участие в районных, городских и республиканских мероприятиях. Желаем вам здоровья, благополучия. Приглашаем на сцену. А сейчас, уважаемые почетные награжденные, мы просим сделать общее памятное фото о таком прекрасном празднике. Давайте, уважаемые гости, мы с вами будем поддерживать их активнее. Большое спасибо, Александр Владимирович и наши награжденные. Сейчас просим вас занять ваши почетные места. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, уяв тесессӗн тӳрех куҫ умне юрӑ-кӗвӗ тухать ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та паянхи кун та эпир сирӗнпе савӑнатпӑр, ташлатпӑр, юрлатпӑр. Сцена ҫинче вара Надежда Юрбие кӗтсе илетпӗр, тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Тӑванӑмӑрсем, сире курма питӗ-питӗ хавас. Пурне те уяв ячӗпе ентешӗмсем савӑнатпӑр. Савнӑ ен Чӑваш Ен, савнӑ ен Патӑрьел! Чӑваш Енӗн эсӗ хаклӑ, ентешӳсем чӗринче. Палӑрса тӑран мӑнаҫлӑ ҫӗршывӑмӑр хушшинче. Эс юлатӑн 100 000 юрӑ, 100 000 сӑвӑ ташӑсем. Кӑмӑлтан савса юрлаҫҫӗ уявсенче чӑвашсем. Савнӑ-и Чӑваш Ен, пулас яланах хӑватлӑ кунсерен ҫӗклен. Кӑмӑлу сантара ватӑ, савнӑ-и Чӑваш Ен, вӑй-хӑват сана хушатӑп кунсерен ҫӗклен. Чечеклен юратнӑ Чӑваш Ен. Чӑваш Енӗн эсӗ паллӑ, ҫакӑ аслӑ ҫӗршывра. Пӗринчен тепри-ҫке хаклӑ ял хула йӗри-тавра. Кунран-кун ӳссе пыраҫҫӗ урамсенчи кил-ҫуртсем. Савӑнса ташша яраҫҫӗ хӑнасем, кил хуҫисем. Савнӑ-и Чӑваш Ен, пулас яланах хӑватлӑ кунсерен ҫӗклен. Кӑмӑлу сантара ватӑ, савнӑ-и Чӑваш Ен, вӑй-хӑват сана хушатӑп кунсерен ҫӗклен. пурне те ырӑ кун тесе калас килет юратнӑ хаклӑ ентешӗмӗрсем кунта килнӗ мӗнпур хӑнасем. Сире пурне те уяв ячӗпе мӗн чунтан чӗререн ман саламлас килет. Сирӗн пурне те сывлӑх сунас килет. Тата ҫавӑн пекех юрату, телей. Халӗ вара илемлӗ юрӑпа пӗрле ҫакӑнта савӑнас килет. Чӑвашсен чи паллӑ юрри шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать. Айтӑр пӗрле юрлатпӑр. Сӑмаххисем пӗлетӗр пуль? Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать. Шыв юхать, шыв юхать, ҫул юлать. Калисир, шыв юхать, шыв юхать, ҫул юлать. Шухӑшларга тӑвансем те, шухӑшларга тӑвансем. Ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет кун юлать. Ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет кун юлать. Малалла юхатпӑр. Вуник юман пӗр кӑкранта, вуник юман пӗр кӑкран. Харӑс тӑрса, харӑс тӑрса касать-и. Харӑс тӑрса, харӑс тӑрса касать-и. Эпир кунта пӗр тӑван та, эпир кунта пӗр тӑван. Харӑс тӑрса, харӑс тӑрса юрлани. Харӑс тӑрса, харӑс тӑрса юрлани. Ват юманне касмалла та, ват юманне касмалла. Тураттине, тураттине иртмелле. Тураттине, тураттине иртмелле. Пирӗн киле каймалла та, пирӗн киле каймалла. Сирӗн ӑсатса, сирӗн ӑсатса ямалла. Сирӗн ӑсатса, сирӗн ӑсатса ямалла. Сирӗн ӑсатса, сирӗн ӑсатса ямалла. Пирӗн ентеш Надежда Юрьевна Селестова ҫинчен калас килмест, тӑр-хатӑрхаҫҫӑн мӗншӗн тесессӗн каласа хӑварас килет. Пӗтӗм юрӑҫ паян пирӗн патра нимемелӗпе ӗҫлеҫҫӗ, тӳлевсӗр юрлаҫҫӗ. Вӗсене те эпир ентешлӗх ятӗнчен тав туса хӑварасшӑн. Надежда Юрьви тата тӑвӑлман ҫыпса Сергей Бекирова сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Пуҫ ҫултан ҫул пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн ҫӗр ҫинче мӗн пур ыррине сунатпӑр. Ну, а мы продолжаем. Пурте пӗрле тӗл пулса калаҫма сӑлтавӗсем чӑннипех те питӗ нумай пирӗн. Уява хӑнасене йыхравласси те йӑларах. На сцену приглашаем Чернову Светлану Алексеевну, заместителя главы Батыревского муниципального округа по социальным вопросам, начальника финансового отдела. Под ваши бурные аплодисменты. Ыргун пултӑр, хаклӑ ентешсем. Добрый день, дорогие земляки. Я искренне рада. приветствовать сегодня всех, кто сегодня вместе с нами. И от души поздравляю вас с сегодняшним праздником. Мы знаем, конечно, что многие из вас проживают сегодня за пределами Батыревского муниципального округа. Но искренне верим, что душой, сердцем и мыслями вы всегда возвращаетесь к родному дому, к родной земле. И мы, так же, как и вы, всегда следим за вашими успехами, за вашей жизнью, радуемся вашим достижениям, гордимся вами, ценим вас и, конечно, всегда ждем домой. Почему? Потому что наша родная земля – это наша общая семья. И именно чувство этой семьи заставляет нас объединяться, быть ближе к друг другу, быть ближе к нашей семье. Но сегодня на сцене, конечно, должен был быть Рудольф Васильевич. Но вот параллельно нашему праздничному мероприятию в Доме правительства с участием главы Чувашской Республики проходит стратегическая сессия, и сегодня выбираются проекты, которые будут двигать и наше муниципальное образование, и всю Чувашскую республику, экономику нашей республики вперед. И поэтому Рудольф Васильевич передает вам огромные слова благодарности за вашу поддержку и за вашу помощь. Ну а жизнь, она идет вперед, и 25-й год не за горами. Мы на территории округа запланировали много мероприятий, но самое главное, конечно, дата – это 80-летие Великой Победы, к чему мы очень серьезно готовимся и планируем. Вот одно из самых таких серьезных мероприятий – это открытие памятника детям войны в сквере юбилейной села Батырево. Кроме этого, мы провели большую работу и создали электронную книгу Батыревского муниципального округа о наших земляках-героях по всем 56 населенным пунктам. И в начале 2025 года состоится презентация этой книги, куда, конечно, мы приглашаем и вас. Ну а понятно, что в течение 2025 года будет проходить много мероприятий различного уровня. И много будет мероприятий, посвященных нашему подписанному соглашению с Беларусью, с Витебским районом Республики Беларусь. Ну и понятно, Дни деревень, наш прекрасный объединяющий праздник Акатуй Сабантуй. Поэтому мы с нетерпением ждем вас круглый год на наши мероприятия, потому что ваше присутствие, оно всегда поднимет статус и значимость всех наших праздников. Ну и самые главные слова благодарности я хочу сказать, конечно, руководителю нашего землячества Александру Владимировичу. Прошу вас на сцену за поддержку, за все начинания, за все, что он делает, благодаря и вам в том числе. И передаю приветственный адрес главы Батыревского муниципального округа Рудольфа Васильевича Селиванова с большой надеждой на дальнейшее сотрудничество, на долгую-долгую память. А вам, всем нам, уважаемые земляки, я хочу пожелать, конечно, добра, мира, благополучия. И где бы вы ни были, вы всегда помнили о своей малой родине. С праздником! Светлана Алексеевна, спасибо вам большое. Ну, а мы хотим попросить вас остаться на сцене же, чтобы продолжить почетную миссию. Администрация Батыревского муниципального округа Чувашской Республики награждает почетной грамотой Ядуркина Илью Николаевича, менеджера по продажам ООО «Компания Сим Авто» за плодотворное сотрудничество во имя процветания Батыревского муниципального округа. Глава Батыревского муниципального округа Рудольф Васильевич Селиванов. Почетной грамотой награждается Шагарова Мария Петровна за вклад в развитие культуры, успешную творческую деятельность и плодотворное сотрудничество во имя процветания Батыревского муниципального округа. почетной грамотой награждается Антонов Василий Михайлович за плодотворное сотрудничество во имя, во имя процветания Батыревского муниципального округа. Мы хотим поздравить Машу с рождением второго ребенка и от души всех поздравляем. Спасибо большое, Светлана Алексеевна. Спасибо большое, Александр Владимирович. Ача кӑна ҫуратмалла, мӗнле ӑшӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Тавтапуҫ сире. Ну а мы продолжаем. А на сцену под ваши бурные аплодисменты приглашаем Розу Степанову. Она приглаша... поздравляет нас всех от имени Чебоксарского муниципального округа. Уявра тӑвансем, телей юрату сире. Пысӑк тав сире пирӗн уява илем кӳнӗшӗн. Тӑсма вара сцена ҫине Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене Антонов Валерий Михайловича, Андреев Александр Михайловича йыхравлатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ те хисеплӗ ентешсем. Ырӑ кун пултӑр, Патӑрьел чаплӑ ҫыннисем, кунта пухӑннӑ хӑнасем, ҫамрӑккисем, ваттисем, пысӑккисем, пӗчӗккисем пурте пурте ырӑ кун пултӑр сире. Эп сире пурне те юратап, хисеплеп. Кама ал тытаймарӑм пуль, кама мӗнле-ха вырӑсла калас, внимание теҫ. Каҫарӑр мана, эп сире тепӗр хут пурне те юратап. Питӗ пысӑк сума сӑвап сире, сум сума сӑвап сире. Тавтапуҫ пурне те кунта пухӑннӑшӑн. Малтанах ирӗк парсамӑр мана кӑна вырӑсла калатӑн я, потому что Леонид Ильич вырӑсла ҫырса панӑ. Разрешите мне от имени председателя Государственного совета Чувашской Республики Леонида Ильича Черкесова зачитать его поздравительный адрес. Тут сказали, он с удовольствием хотел приехать, но ввиду серьезных государственных мероприятий, которые проводятся сегодня под руководством нашего, нашего главы Олега Алексеевича Николаева, он не смог сам участвовать, но просил передать и очень просил зачитать. Я постараюсь это быстро сделать. Хисеплӗ Патӑрьелсем, хаклӑ ентешсем, уважаемые соотечественники, дорогие друзья, Кадерле дуслар, хөрмәтләгән, от имени Государственного совета Чувашской Республики я себя лично поздравляю вас с праздником Батыревского землячества. Сегодня мы вспоминаем славную историю Батыревской земли, отдаем дань уважения предкам и ветеранам, которые стояли у истоков становления района, трудились во имя его процветания. На празднике землячества традиционно чествуем также современников, передовиков производства, выдающихся деятелей социально-культурной сферы и настоящих героев нашего времени, доблестных защитников Отечества. Республика по достоинству гордится вашими благо... вашим благород... благодатным краем, где в мире и согласии живут и работают представители разных национальностей. Встречи земляков сближают и помогают поддержать тесные связи, приобщать подрастающее поколение к многогранной культуре, обычаям, традициям нашего народа. Батыревская земля является прекрасным примером дружбы и сотрудничества. Выражаю вам благодарность за большой вклад в развитие муниципального округа и всей Чувашии. Активное участие в общественных и социальных значимых проектах. Уверен, знания, умения, целеустремленность и впредь помогут батыревцам совершать достойные дела во благо республики и всей страны. Желаю всех, всем дальнейших успехов во всех начинаниях, доброго здоровья, благополучия, уверенности в завтрашнем дне. Председатель Государственного совета Чувашской Республики, председатель Ассамблеи Чувашии, секретарь регионального отделения партии «Единая Россия» Леонид Ильич Черкесов. Чаплӑ хута, сумлӑ хута сире пама. Тепӗр хутчен тӑванлӑ ҫупатпӑр. Ҫакӑн пек пысӑк сӗнӳллӗ пӗлӗте ҫӑмӑл мар, анчах та тӑрӑшсассӑн пӗтӗмпех пулать. Олег Михайлович, сире те пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, яланах эсир пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Депутатсемсем нумай калаҫаҫ, ҫавӑнпа пӑртаккан вар-ха тепӗр лимит. Эпир Чӑваш патшалӑх депутачӗсем тӑватӑ ҫын Патӑрьелӗнчен. Эпӗ, Александр Михайлович, Олег, Олег Владимирович Мешков тата э, Солдатов Вячеслав Дмитриевич. Олегпа, Олег Владимировичпа э, Вячеслав Дмитриевич килеймерӗҫ. Олег Владимирович каларӗ, ун ячӗпе ҫак сцена ҫинчен ӑшӑ сӑмахсем, сире хисеп туса, сире ырлӑх, сывлӑх сунса, сире, сире лайӑх малашлӑх сунса ырӑ сӑмахсем калама мана хушса ячӗ Олег Владимирович. Ку унӑн сӑмахӗсем, йышӑнма ыйтатӑп. Хамран кӑна пӑртак кӗске кӑна калас килет. Ман чӑнах та эп савӑнап, эпир ҫуралсанах Патӑрьел районӗ ҫынны званине илнӗ ятпа эпир пурте якында Патӑрьел районӗнче ҫуралнӑ ҫынсем, званилӗ ҫынсем. Эп савӑнап пирӗн ентешлӗх пулса кайнӑшӑн, паян ку кунта ӗҫленӗшӗн. Мана кунта пӑртак кӑна калаҫ исторический дата тенӗ те, Оказывается, Петров, Петров Василий Дмитриевич 1994 ҫулта 12 февральте пӗрремӗш тунӑ Патӑрьел районӗн кунне Шупашкарта. Паян пирӗн 30 ҫул ҫавна пуҫласа яни. пирки питех тӗплӗн пӗлместӗп, калама малашне. Ой, калаҫса хӑварасшӑн мар. Хамран мӗн каласшӑн? Чи малтанах эп хамӑрӑн ертӳҫӗве Александр Владимирович Миронова тем пысӑкӑш тавтапуҫ тесшӗн. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫе, ҫак лава туртса пыма питӗ ҫӑмӑл мар. Александр Владимирович калама пулать ӗнтӗ, ӑна тӗрлӗ тӗрлӗ лайӑх та начар теме пулать. Ну, ман ку хамӑн манӑн хакла, эпӗ хаклани, хам хаклани Александр Владимирович маттур те ӗҫлесе пырать. Ӑна малашне те ҫавӑн пек ӗҫлесе пыма ӑс-тӑн, вӑй-хӑвал, ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн Александр Владимирович. Тата тепӗр ӗнтӗ япала вӑл ҫакӑнта хамӑрӑн правлени активный членӗсене, эсир кунта куратӑр сцена ҫинче вӗсене, пурне те ырӑ сӑмах та тавтапуҫ каласшӑн вӗсем ертсе пыма пулӑшса пынӑшӑн. Ҫавӑн пекех паянах ҫакӑнта зала килнӗ ҫынсене сирӗн те ӗҫ те пур, вӑхӑт ҫукки те пур, тем те тума пултарнӑ. Эсӗр паян килнӗ кунта, эсӗр, эсӗр те тава тивӗҫлӗ ҫынсем, тавтапуҫ сире, сире те. Тата паян килменнисем килӗнче ӗнтӗ диван ҫинче, может, вӑрҫа лараҫ, может, дачӑра ӗҫлеҫ. Вӗсене те тем пысӑкӑш таврӑнас килет, салам каласшӑн вӗсене те, килменнисене. Шанса тӑрать тепӗр кун килесен. Ҫавӑнпа пурне те ырлӑ сывлӑх, телей. Шансах тӑратӑп, Ҫак Патӑрьел ентешлӗхӗ вӑйланса пырать. Яланах Патӑрьел муниципальнӑй округне пулӑшса пырать. Мӗншӗн тесен ҫакӑ япала вӑл, вӑл хӑйӗн пӗчӗк кӑна ӗҫне туса пырсан та пире вӑйлатать. Вот аккуна каларӑм ӗнтӗ, ҫак ентешлӗх вӑл пирӗн туслӑха, пӗрлелӗхе ҫипӗҫ вӑйлатмалли япала. Пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей, уяв ячӗпе. Тавтапуҫ. Сергей Александр Михайлович, сиртен те ӑшӑ салам сӑмахӗсем илтес килет. Хаклӑ ентешсем, хаклӑ юлташсем, уяв ячӗпе саламлатӑп. Дорогие земляки, дорогие товарищи, поздравляю вас всех с праздником, с днем нашего землячества. Батревцы всегда отличались сплоченностью, трудолюбием, всегда были сильными. И я горжусь, что у меня батревские корни. Я всегда с радостью приезжаю в свои родные деревни, Первомайская, Кокшаново. Желаю всем нам быть еще дружнее, быть еще сплоченнее, помогать друг другу, не забывать свою малую родину, своих земляков, мирного неба и всем крепкого здоровья. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Спасибо большое. Мы приступаем к отчетной миссии. За достигнутые трудовые успехи и активную общественную работу постановлением Президиума Государственного совета Чувашской Республики Петров Николай Владимирович награжден Почетной грамотой Государственного совета Чувашской Республики. Председатель Государственного совета Чувашской Республики Леонид Ильич Черкесов. Хочется сказать, что Николай Владимирович Петров является начальником отдела бюджетного учреждения Республиканский кардиологический диспансер Минздрава Чувашии, а также он является активным членом правления общественной организации «Батеревское землячество». Николай Владимирович Петров и ваши бурные аплодисменты. Почетной грамотой также награждается Кириллов Александр Николаевич, машинист экскаватора ООО «Строительная компания ТАВ» за добросовестный труд и безопасную эксплуатацию техники, поднадзорной органам Госнадзора Чувашской Республики. Немножко отложим. Благодарственное письмо. Давайте поздравим, поздравим, конечно, вышел. Сергей Геннадьевич, для вас тоже у нас останутся награды, поэтому не переживайте. Благодарственное письмо вручается Сымову Виктору Николаевичу за большой личный вклад в патриотическое воспитание подрастающего поколения и активную общественную деятельность. Председатель Государственного совета Чувашской Республики Леонид Ильич Черкесов, Виктор Николаевич Сымов. Такое же благодарственное Благодарственное письмо вручается Лукину Андрею Николаевичу. Под ваши бурные аплодисменты, Андрей Николаевич, мы вас приглашаем на сцену. Благодарность Государственного совета Чувашской Республики за достигнутые успехи в профессиональной деятельности и активную общественную работу Хлебникову Константину Александровичу, тренеру-преподавателю муниципального автономного учреждения дополнительного образования «Спортивная школа «Паттер» Батыревского муниципального округа Чувашской Республики. На вас очень приятно смотреть на сцене, поэтому мы просим оставаться на сцене же. Посмотрите, какие прекрасные мужчины. Ну а пока на сцену у нас поднялся начальник Государственной инспекции Гостехнадзора Батыревского муниципального округа Сергей Геннадьевич Софьянов, мы хотим сразу же вам тоже дать слово. Кун хаклӑ ентешсем, чӑнах та мана ҫакӑнта питӗ кӑмӑллӑ. Сире ҫакӑнта пирӗн пӗрлешӗлӗхпе ҫыхӑннӑ мероприятисенче саламламашкӑн сывлӑх сунатӑп сире, чтобы ҫакӑн пек пирӗн ентешлӗх нихҫан та ан сӳнтӗр. Паян кунта куратпӑр целый тулли зал пирӗн. Малашне те хӑвӑрпа пӗрле юлташсене, кӳршӗсене, выходцы из Батыревской районӗсене те, Патӑрьел ялӗнчен, районӗнчен тухнӑ ҫынсене хӑвӑрпа пӗрле илсе килсе ҫакӑнта савӑнмашкӑн сӗнетӗп. Сире малашне те ҫакӑн пек ҫыхӑнӑва ҫухатмалла мар, сывлӑх сунатӑп, яланах пӗрле пулар. Тепӗр хутчен чыслава вуласа пама та пултаратӑр. За добросовестный труд в системе агропромышленного комплекса по обеспечению эффективной и безопасной эксплуатации техники поднадзорной органам Гостехнадзора Чувашской Республики приказывает начальник инспекции наградить почетной грамотой Государственной инспекции по надзору за техническим состоянием самоходных машин и других видов техники Чувашской Республики Кириллова Александра Николаевича, машиниста эскаватора общества с ограниченной ответственностью строительной компании ТАУ. Спасибо большое за ваш огромный вклад в развитие нашего муниципального округа. Давайте сделаем общее памятное фото. Все-все-все, давайте поближе. Спасибо вам большое. А сейчас можете занять свои почетные места. Ну а мы продолжаем пирӗн уява. Аслӑ Арапуҫ ялӗнчен килсе ҫитнӗ пултаруллӑ Анатолий Смирнов тӑсать. Вӑл эпӗ чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп ятлӑ кӑмӑллӑ юрӑ парнелет. Салам пурне те, ытарайми тӑвансем, Аслӑ Патӑрьел тӑрӑхӗн ҫыннисем. Сӑмахсем питӗ нумай калама пулать, но чи вӑрӑм сӑмах чӑвашсене калама. Ытарса пӗтермелле марскер ӗмӗрсем. Эпӗ ӗнтӗ халӗ Шупашкара хӑнисене экскурсисем ирттеретӗп. Ҫак юра та хӑш чухне юрласа паратӑп. Ку хам ҫырнӑ юрӑ. Итлеме хатӗр-и? Ну, хатӗр те хатӗр. Мухтанатӑп чӑваш пулнипе, Эпӗ хам чӑвашла пӗлнипе, Аттепеле аннем чӗлхине Манас марччӗ-ҫке пирӗн ӗмӗрне. Ӑҫта кӑна ҫитсе курмарӑм-ши, Ӑҫта кӑна пулса курмарӑм-ши, Анчах та ман киле таврӑнсан Чӑвашла юрлассӑм килет. Анчах та ман киле таврӑнсан Чӑвашла ташлассӑм килет. Мухтанатӑп эп хамӑр ялсемпе, пӗр-пӗрне пулӑшса пынипе. Ӗмӗр-ӗмӗр пӗрле пурӑнса Ирттересчӗ-ҫке пирӗн ӗмӗре. Ӗмӗр-ӗмӗр пӗрле пурӑнса Ирттересчӗ-ҫке пирӗн пурнӑҫа. Пирӗн ял Митталашри тӑван тӑрӑх чӑваш пулсан тӗнчере пӗтӗм тухать мӑрьере. Вот сывӑ пулӑр, тур пулӑр, паттӑр, патвар пулӑр, пултаруллӑ пулӑр. Питӗ пысӑк тав сире. Пирӗн уява илем кӳнӗшӗн, эпир те чӑнласах та чӑваш пулнишӗн, Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗннӗшӗн мухтанатпӑр, савӑнатпӑр тата хӑпартланатпӑр. Ҫавӑн пекех тепӗр хутчен сцена ҫине ырӑ ҫынсене чыслама та тав тума Шупашкарта пурӑнакансен ентешлӗхӗн ертӳҫине Александр Владимирович Миронова хӑпарма ыйтатпӑр. Распоряжением администрации города Чебоксары за добросовестный труд и достигнутые успехи в профессиональной деятельности Немасева Инесса Геннадьевна награждается почетной грамотой. Почетная грамота администрации города Чебоксары. Прекрасным учителям. Ваши бурные аплодисменты. Благодарность вручается редактору по выпуску издательский дом «Хыбар» Кошкиной Ирине Станиславовне, председатель Чебоксарского городского собрания депутатов Евгений Николаевич Кадышев. Ирина Станиславовна ҫырнӑ статьясене вуласа эсир кашни эрнерех савӑнатӑр пулӗ, мухтанатӑр пулӗ. Пирӗн ентешсем вӗсем ҫакнашкал маттур чӑваш пикисем. Благодарность выражается Степанову Владимиру Геннадьевичу. Выражаю вам благодарность за значительный вклад в развитие Батревского землячества. Владимир Геннадьевич Степанов. Спасибо вам большое. Давайте сделаем общее фото. Ну что ж, награду мы обязательно передадим. Спасибо большое. А сейчас просим занять всех свои места. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, паянхи ҫӑмӑлах мар лару-тӑруллӑ саманара кашнийӗшӗн хӑйӗн шӑпи тивӗҫӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин профессине суйласа илекен ҫынсене пула пирӗн ҫӗршыв кӑткӑс лару-тӑруран пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Герой паттӑрлӑхӗ хавхалантарать, мӑнаҫлантарать, ыранхи куна шанма парать. Паттӑрсем мӗн авалтанах пӗтӗм халӑх юратӑвӗпе хисепне тивӗҫнӗ. Ентешлӗх тӗлпулӑвӗнче Патӑрьел ҫӗрӗн мӑнаҫлӑ совет салтакӗсене те асӑнса хӑварас килет. Совет Союзӗн паттӑрӗ сумлӑ ята Павел Ефимович Кузнецов, Кивӗ Туҫа ялӗн паттӑрӗ, 1944 ҫулта тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех ҫак сумлӑ Совет Союзӗн паттӑрӗ ята Баки Сибгатуллович Рахимов, Ыхра Ҫырми салин хастарӗ тивӗҫнӗ пулнӑ. Вӗсен ҫакӑн пек паттӑрла ӗҫӗсем яланах ҫитӗнекен ӑрӑва пулӑшса, тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Пысӑк ҫухатупа тулли паянхи лӑпкӑ мар лару-тӑру. Кулленех паттӑрӑн мирлӗ тӳпешӗн тӑшманпа кӗрешекен паттӑрсене тав туса ура ҫине шӑппӑн тӑма ыйтатпӑр. Алексей Казанцев шӑрантаракан Арҫын куҫҫулӗ юрӑ янӑрать. Сӑмахӗсене те, кӗввине те ҫак пултаруллӑ каччӑ хӑех кӗвӗленӗ, шӑрҫаланӑ, хатӗрленӗ. Палӑртса хӑварас килет, Алексей хӑй те лӑпкӑ мар лару-тӑрура пысӑк тӳпе хывать, салтаксене пулӑшу парас ӗҫре кӗтсе илетпӗр. Алексей Казанцев. Ырӑ каҫ пултӑр. Йытӑ вӗрничӗҫ, илтӗнет таҫта инҫе. Тӑпрам чышать йывӑрӑшпе кӑкӑр ҫине. Эп шутламан, эп ӗненмен ҫӗре кӗмен. Каҫар атте, каҫар анне, черетсӗр кайнине. Арҫын шапи ялан ҫапла. Чӗнсен тухса ун каймалла. Каҫар мана тем, каҫар мана анне, тӑван киле ҫитеймерӗм ҫуркунне. Эх, каҫар мана тем, каҫар мана анне, тӑван киле ҫитеймерӗм ҫуркунне. Ӗмӗтсемпе каяттӑм эпӗ инҫете. Эп пурӑнаттӑм пӗтӗм ҫын пекех килте. Пилӗк кун ӗҫре ҫарта, пӗр кун тӑван ялта. Вырсарни кун эп калаҫаттӑм турапа. Ҫуралнӑ ывӑлӑрсене парсамччӗ пирӗн ятсене. Каҫарӑр, юлташсем, ҫарти тус-пӗлӗшсем, стройран эп тухрӑм пулӑшаймӑп малашне. Эх, каҫарӑр, юлташсем, ҫарти тус-пӗлӗшсем, стройран эп тухрӑм пулӑшаймӑп малашне. Чӳречерен пӑхса кӗтет атте-анне. Ырми-канми вӗсем кӗтеҫҫӗ ывӑлне. Юнпа тарпа чӳхет ирӗклӗ тӗнче. Ытла та хаклӑ ҫакӑ ирӗклӗх мерчен. Тен, туслӑ мирлӗ пурӑнма ҫынсем пуҫлаҫҫӗ вӑрҫӑнма. Каҫар мана тӗнче, анне ытамӗнче, сыт пулаймарӑм эпӗ чунӑм каниччен. Каҫар мана тӗнче, анне. ытамӗнче Шел пулаймарӑм эпӗ чунӑм каниччен. Каҫар мана тӗнче, аннен ытамӗнче. Шел пулаймарӑм эпӗ чунӑм каниччен. Йытӑ вӗрни ҫеҫ илтӗнет таҫта инҫе. Тӑпрам чышать йывӑрӑш пек кӑкӑр ҫине. Алексей Казанцев. Тавтапуҫ салам. Чӑнах та чуна ҫӗклекен юрӑ янрарӗ тата пирӗн куракансем ура ҫине тӑрни те пире тӗлӗнтерчӗ ҫапла вӗт-ха. Чӑнри чӑнласах та кашни ӳт-пӳ кӗлетке ҫак юрра илтсессӗн хумханать. Пиртен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайнӑ яшсен ҫӗршыва чунтан парнине ҫирӗплетекен тӗлӗнмелле паттӑрлӑх пирӗн чӗресенче ӗмӗрлӗхех упранать. Вӗсен ырӑ ӗҫӗсемпе пархатарлӑ ӑнтӑлӑвӗ вара пирӗн ҫитӗнекен ӑрушӑн чӑн-чӑн тӗслӗх пулса тӑрӗ. А сейчас на сцену приглашаем руководителя курсов военной подготовки «Звезда», действующего участника специальной военной операции, гвардии лейтенанта Григорьева Алексея Николаевича. Он же является заслуженным работником физкультуры и спорта. Алексей Николаевич, вам слово. Поправка гвардии старший лейтенант воздушный десантный войска. Ырӑ кун, хисеплӗ Патӑрьел ентешӗсенчи хамӑр ҫынсем, чӑвашсем, пултаруллӑ, паттӑр ҫынсем. Патӑрьелсемпе малтан та питӗ ҫывӑх туслӑ пулнӑ. Сирӗн ячӗнче те паттӑр сӑмах пур. Сӑмах паттӑр сӑмах пур. Эсир пултаруллине пӗтӗм чӑваш ҫӗрӗ пӗлет. Чӑваш ҫӗрӗ анчах мар, Раҫҫейре те пӗлеҫҫӗ. Малалла вара вырӑсла пуҫланӑ, наверное, кунта вырӑсла пултаран килнӗ ҫынсем те пур тесе шутлап. Ҫавӑнпа коротко о себе. Я с Красноармейска. С началом СВО подключился к гуманитарной деятельности, организовал волонтерскую группу СВО «Тракень», 3500 человек, участников. Это чисто по Красноармейску. Потом понял, что нужно заняться боевой подготовкой, военной подготовкой, и организовал группу военной подготовки «Звезда». Это в Чебоксарах, на базе Чебоксарского аэропорт-клуба. У нас полигон находится, классы БПЛА, класс Такмеда, класс связи, здание для штурмовки 9 на 12, окопы, все как положено. И, в принципе, хочу вот сказать, что если есть ваши друзья, близкие, знакомые, которые собираются на СВО, просьба, чтобы они подошли на курсы и позанимались, потому что часто бывает так, военная подготовка никогда лишней не бывает. Победа любит подготовленных. Это наш девиз курса военной подготовки. С каких-то пор я уже на СВО. Курсы работают, вы сегодня в фойе их видели. Это наши боевые ребята, которые, большинство из них со СВО, с боевым опытом, есть с Вагнеров, есть с других подразделений. Мы, я уже скажу, наши ребята, инструктора готовят очень квалифицированно, и наши курсанты достойно служат с наградами, занимают уже определенные должности. Даже вот можем похвалиться, что у нас есть целый заместитель комбата нашего батальона Сура, это наш выпускник курсов с первой роты. Это первая рота, это первый выпуск, который у нас был в 23 году. Это с 23 года, января месяца курсы работают. Что скажу о сегодняшней ситуации? Ситуация сегодня напряженная, стабильно напряженная на фронте. Идет довольно-таки сейчас положительная тенденция в определенных направлениях. Мы пошли вперед, как-то мы ломим врага. Наши бойцы готовы выполнить все боевые задачи, поставленные Верховным Главнокомандующим. Ждем команды. И настрой очень хороший у наших бойцов. В этом не стоит сомневаться. Доклад закончил. Имею честь. Спасибо большое. Не спешите, пожалуйста, спуститься в зрительный зал. От имени землячества, отмечая ваши заслуги за патриотическое воспитание подрастающего поколения, приглашаем Александра Владимировича Миронова вручить благодарность и подарок. Ну а мы желаем вам всего самого наилучшего. Спасибо вам за вашу нужную, важную и достойную работу. А сейчас смело можно занять свое почетное место. Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пурте май пур таран пулӑшаҫҫӗ. Сӑвӑҫсем, ҫыравҫӑсем, паллах, хӑйсен сӑввисенче, хӑйсен произведенийӗсенче вӑй парса, салтаксене ҫак произведенисене халалласа пулӑшаҫҫӗ. Сиртен, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, тӑвӑллӑн алӑ ҫупма ыйтас килет. Мӗншӗн тесессӗн хамӑр сцена ҫине эпир Патӑрьел тӑрӑхӗн мухтавлӑ пикине тесех калас килет. Маттур поэта Альбина Васильевна Юратӑва йыхравлатпӑр. Вӑл ятарлӑ ҫар операцине халалласа ҫав тери нумай сӑвӑ ҫырнӑ. Паян та сире пӗрне вуласа парӗ. Эпӗ мӑнаҫлӑ икӗ халӑхӑн хӗрӗ. Манӑн атте чӑваш, анне вырӑс. Эпӗ хамӑн тымарсене питӗ лайӑх пӗлетӗп. Уйрӑмах аттен тымарӗсене. Ҫак ҫут тӗнчене Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче килтӗм. Манӑн мӑн асатте Ҫӗвӗҫ Кӗркури, манӑн асатте Якку Якурӗ, манӑн атте Василий Егорович Яковлев Елбакай, манӑн аппа чӑваш халӑх поэчӗ Раиса Сарпи, манӑн аппан хӗрӗ Людмила Николаева, вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ. Манӑн хӗрӗм вӑл та сӑвӑ ҫырать, ӳнерҫӗ, Раҫҫей художникӗсен союзӗн членӗ. Эпир хамӑр ҫемьепе паянхи кун тӑван района, тӑван ҫӗршыва пин ытла юрӑ парнелерӗмӗр. Икҫӗр ытла кӗнеке кӑларса савӑнтартӑмӑр. Хамӑрӑн тӳпе пысӑк пысӑк шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗтӗм чун-чӗрепе хамӑрӑн тӑван районшӑн, тӑван ҫӗршывшӑн ӗҫлетпӗр, чуна парса. Ҫак кӗнекере манӑн 20 ытла ятарлӑ ҫар операципе ҫыхӑннӑ сӑвӑсем. Вӗсенчен пӗрне паян чи хурлӑхлине сире эпӗ вуласа парасшӑн. Пуҫа эп хутӑм паттӑр салтакла. Тӑван ҫӗршыв сана хӳтӗлесе вилтӗм. Ӗмӗрлӗхе ҫухалтӑм эпӗ ҫӗр ҫинчен. Эп ҫак тискер вӑрҫа сана шанса пӗл кӗтӗм. Сана савма вӗрентӗм эп аслисенчен. Эп паттӑр салтакла нацистсене вӗлертӗм. Тасатрӑм юн чиенсенчен эп ҫӗр питне. Амантӑм, ӳкрӗм, вӑйлӑн ҫӗнӗрен ҫӗклентӗм. Эп ҫапӑҫрӑм манри пур сывлӑш туйиччен. Тӑван ҫӗршывӑм, тупӑкра эп халь выртатӑп. Пӗр суккӑр пулӗ лекрӗ харсӑр чӗрене. Мана эс нихӑҫан та манмасса шанатӑп. Ан йӗрӗр шеллесе мана, атте, анне. Тӑван ҫӗр тӑрӑх тек тӑваймӑп эпӗ утӑм, илтеймӗп шӑпчӑк юррине шуҫӑмпа. Ытла та ҫамрӑкла пуҫа эп саншӑн хутӑм. Эп хӳтӗлерӗм сан чысна хам кӑкӑрпа. Ҫумрах пуҫне усса тус-тӑвансем тӑраҫҫӗ. Сывлаҫҫассӑн кулянса та хурланса, пуҫӗсене тайса шеллеҫҫӗ, макӑраҫҫӗ. Тав. Ӑсатаҫҫӗ юлашки ҫула савса. Ан шеллӗр! Сирӗн айӑп ҫук пуҫа хунишӗн. Эх, пулчӗ маншӑн самани ытла кӑра! Тавах, тус-тӑвансем, паян пӗрле пулнишӗн, тавах, атте-анне, эп юлтӑм парӑмра. Тӑван ҫӗршыв мансан та эсир мана ан манӑр, чечек ҫыххи хурсамӑр вилтӑпри ҫине, ман палӑкӑм патне сукмак шав такӑрлатӑр, эп ҫил пулса ыталӑп сирӗн чунсене. Пӗлместӗп, кирлӗ пулчӗ-ши ҫак ӑссӑр вӑрҫӑ? Тӑван ҫӗршыв, эс чӗнтӗн, кайрӑм ҫапӑҫма. Пулас килмерӗ шимман чыссӑр, тӗмсӗр тарҫӑ. Эй, чӗррисем, ҫынна вӗренӗр юратма. Пысӑк тав сире, Альбина Васильевна, ҫакӑн пек хӑватлӑ сӑвӑсем ҫырма хавхалану тупӑнсах тӑтӑр. Пирӗн хӳтӗлекенсен патриотизмӗ хавхалантарать. Мир хуралӗнче тӑракансене те шанӑҫ кирлӗ-ҫке. Ку ӗҫпе волонтерсен тӳпи питӗ пысӑк. Шанчӑклӑ тылпа пулӑшакансене тимлӗх уйӑрса парне парса хавхалантарма Патӑрьел ентешлӗхӗн ертӳҫине Александр Владимирович Миронова тата сатур яшсене сцена ҫине йыхравлатпӑр. Алексей Александрович Клементьев. Седуков Александр Николаевич. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗпе ҫав тери салтаксене пулӑшаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӗр чарӑнмасӑр алӑ ҫупсассӑн та нимӗн те пулмасть. Владимир Ильич Ермошкин. Казанцев Алексей Леонидович. Юрий Петрович Тиняков. Тарасов Сергей Алексеевич. Сардаров Алексей Иванович. Ершов Владимир Петрович. Александр Владимирович Горбунов. Савельев Сергей Анатольевич. Также хотим выразить огромную благодарность и вручить приз Мтиеву Эльфису Эстаховичу, тренера по КРШ ФСК «Паттер», лучший молодой работник по сфере спорта 2022 года, трехкратный призер чемпионата России, абсолютный батыр Батырского муниципального округа 2023 года. Эльфис Эстахович воспитал чемпиона мира, обладателей Кубка мира, чемпионов и призеров чемпионата России. Тут нужны ваши бурные громкие аплодисменты. Пока наши герои стоят на сцене, мы хотим дать слово для приветствия и поздравления благочинного Батыревского церковного округа Алатырско-Порецкой епархии, настоятеля храма в честь Державной иконы Божьей Матери села Батырева иерея Александра Синякова. Дорогие, любимые, родные, я вас всех приветствую божественным благословением. Ну, я очень э, рад, что мы сегодня все с вами собрались. Вот, пользуясь моментом, я очень хочу всех вас благодарить, что мы сделали очень большой проект в этом году, дорогостоящий. Он в действительности для нас был очень волнительный. Э, много сил ушло на переживания. Мы все-таки в храме Державной иконы Божьей Матери осилили реконструкцию колокольни. Мы поменяли крест, купол, пирамиду, барабан, установили электронный звонарь. Теперь на, на все село и все ближайшие села слышат 160 мелодий православного звона в традициях Киево-Печорского, Московского Кремля, Новодевичьих монастырей. Поэтому вот низкий вам поклон за поддержку. Спасибо, что вы поддержали. И от лица прихода я благодарю, вот, что вы, родные наши все, не остались в стороне. Ну и знаете, я вот хочу такую краткую историю вот рассказать. Это из евангельской истории. У Господа нашего Иисуса Христа был самый ближайший любимый ученик, который во все его тяжелые моменты и в радостные всегда с ним был. Он видел его исцеляющую силу, он видел его чудотворение, он видел его божественную силу. Этого ученика звали Иоанн Богослов. И у него были последователи, ученики. Ученики образовали общину, община образовала большую семью. И вот когда уже в преклонных годах вся эта семья приходила за наставлением, услышать его благословение, его наставление. И вот он каждому говорил: да любите друг друга. Приходили другие из соседних сел, и снова он, обращаясь, говорил: да любите друг друга. И вот мы сегодня все с вами составляем эту большую семью. Мы с вами в действительности большая семья. И я желаю, чтобы мы любили друг друга. Вот любите друг друга. И все у нас в жизни будет радостно, приятно, и Господь всех укрепит. Тавтабуджи. Спасибо вам за теплые и нужные слова. Пирӗн волонтерсене те тав сӑмахӗ калас килет, ҫав тери пархатарлӑ ӗҫ туса пынишӗн. Алӑ ҫупма пурне те. Сирӗн ҫумӑрсем ӗҫле ӑнса пыччӑр, тавтапуҫ сире пархатарлӑ ӗҫӗршӗн. Ҫакӑн пекех тӑвӑллӑн хыттӑн алӑ ҫупса эпир хӑйсен вырӑнӗсене йышӑнма ыйтатпӑр маттур яшсене. Никама та манман, никам та манӑҫман. Ҫак сӑмахсене ҫирӗплетсе юрлать те ӗнтӗ пирӗн ентешӗмӗр мухтавлӑ Георгий Сорокин. Кӗтсе илетпӗр. На машине с надписью «Майденбергер» по полю, по полюшку едет Бергер. А за этим полюшком русский паренек четко корректирует смерчи грузовик. 333 скочит на зари, от рассвета до заката 333. 333 с ночи до зари, от рассвета до заката 333. На машине с надписью «Мало на по полю, по полюшку едет ВСУ. А за этим полюшком офицер четко корректирует смерть Искандер. 333 с ночи до зари, от рассвета до заката 333. 333 с ночи до зари, от рассвета до заката 333. На машине свастика, за рулем укроп, по полю, по полюшку, на колеса гроб. А за этим полюшком русский хулиган четко корректирует смерчи ураган. 333 с ночи до зари, от заката до рассвета 333. 333 с ночи до зари, от заката до рассвета 333. С ночи до зари, от день, дорогие друзья, уважаемые земляки, тӑвансем, ентешсем. Хотелось бы всех поздравить с этим замечательным, я могу сказать, даже праздником, потому что праздник для нас всех собраться раз в год, поговорить, обсудить все, что накипело. Ну и, конечно же, огромное хотелось бы благодарность и поклониться низко, низкий поклон нашим героям, землякам, воюющим на фронте, батревцам. За героев, друзья! Давайте вместе со мной споем. На границе тучи ходят хмуро, край суровый, у высоких берегов Амура. У высоких берегов Амура часовые Родины стоят. Там стоит, и в этом есть порука, нерушимо крепкою семьей. А вы, крик танкиста! Мы, друзья, перелетные птицы, только быт наш совсем не ухож. На земле не успели жениться, на небе жены не найдешь. А почему? Как-то летом на рассвете там смуглянка молдаванка. Я краснею, я бледнею. Раскуряй, клен зеленый лист я влюбленный, да и смущен пред тобой. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Казаки, казаки, расцветали. День Победы, как он был от нас далек, как расстрела души таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропал. Все это рая со слезами на глазах. День Победы! Хисеплӗ ентешсем, туслӑхпа тӑванлӑха тӗпе хурса ирттерекен уяв малаллах тӑсӑлать. Паянхи уявра Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫыравҫӑсене, муниципаллӑ округӑн сӑмах ӑсти маттурӗсене уйрӑммӑн асӑнса хӑварас килет. Вӗсем пирӗн чӑнласах та йышлӑн ҫапла вӗт. Залра ларакан сумлӑ хӑнасем хушшинче чыса тивӗҫнӗ, халӑх чунне кӗрсе вырнаҫнӑ пултаруллӑ поэтсемпе писательсем, журналистсем пур. Вӗсен ятӗнчен сцена ҫине Марина Федоровна Корягинӑна йыхравлатпӑр. Палӑртса хӑварас килет, Марина Федоровна Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ, тележурналист, поэт, драматург, режиссер-документалист. Майпа усӑ курса хисеплӗ кураканӑмӑрсем ӑна 55 ҫулхи юбилей ячӗпе те саламлатпӑр. Марина Корягина ҫыравҫӑн паянхи куна вӑтӑра яхӑн кӗнеки вулакан патне ҫитнӗ. Унӑн хайлавӗсене Раҫҫей тата чикӗ леш енче тухнӑ антологисене, тӗрлӗ класра вӗренекен учебниксене кӗртнӗ. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, ырӑ кун сунатӑп сире пурне те уяв ячӗпе, Патӑрьелсен уявӗ ячӗпе мӗнле паха эпир хамӑр валли хамӑр уяв та тума пултаратпӑр, хастар ӗҫленисӗр пуҫне. Чӑнах та, Патӑрьел ҫӗрӗнчен чаплӑ ҫыравҫӑсем нумай тухнӑ. Ҫав паллӑ ҫыравҫӑсем хыҫӗнчен ӗлкӗрсе пырас текен ҫамрӑксем те пур. Ҫавӑ питӗ савӑнтарать. Пурне те асӑнса та тухма йывӑр. Вӗсем кашни ялта икшер-виҫшерӗн. Чӑваш халӑх ҫыравҫисене каласа тухам. Чӑваш ятне тӗнче ҫӳллӗшне ҫӗкленӗ Геннадий Айхи, чӑваш халӑх поэчӗ. Юхма Мишши, чӑваш халӑх писателӗ. Раиса Сарби, чӑваш халӑх поэчӗ. Николай Исмуков, чӑваш халӑх поэчӗ. Василий Давыдов-Анатри, чӑваш халӑх поэчӗ. Ах, кама мантӑм-ши? Пирӗн Василий Митта пур, Алексей Талвир пур. Тата ҫакӑнта ларакансен хушшинче те сӑвӑ ҫыракансем, калав, повеҫ ҫыракансем пур. Ҫакӑ вӑл Патӑрьел ҫӗрӗнче сӑмах вӑйне пӗлекен, ӑрӑмлӑ сӑмах хӑватне туякан ҫынсем ӗмӗртен пулнине ҫирӗплетет. Мӗншӗн ӗмӗртен тетӗп? Халь пулса иртекен пулӑм мар вӑл. Эпир ҫуралнӑ атте-аннерен, пире ӳстернӗ асатте-асанне, кукаҫи-кукамай. Вӑл вӗсенчен юлнӑ юрӑ-кӗвӗри пултарулӑх. Чӑваш вара ҫав шутра Патӑрьелсем те ӗҫе тухсан та юрлать. Ача ҫуралса хӑйӗн пурнӑҫ ҫулӗпе вӗҫне ҫитичченех, ку пурнӑҫпа сывлӑшачченех юрлама сӑлтав тупать чӑваш. Вӑт ҫакӑнтан килсе тӑнӑ-тӑр вӑл. Сӑмах май каласа хӑварам, пирӗн Патӑрьел ҫӗрӗнче тутарсем те пурӑннӑран Хусан каличченех алӑ ҫупаҫҫӗ. Эпир апла пӗр-пӗрне хисеплеме пӗлетпӗр. Эпир туслӑ пурӑнма пӗлетпӗр. Рудольф Васильевич Селиванов яланах калать, мӗнле телейлӗ ертӳҫӗ эп тет. Ман хуҫалӑхра тет, чӑвашсем, вырӑссем, тутарсем, ирҫесем, эпир ҫампа пуян, ҫампа тет, хӑватлӑ эпир тет. Ҫав сӑмах мана питӗ килӗшрӗ. Эп ҫакна хушса каласшӑнччӗ. Тутарстанӑн халӑх поэчӗ паянхи кун тутарсен Писательсен союзне ертсе пыракан Ркаиль Зайдуллан амӑшӗ Патӑрьел ашшӗ каҫар. Эпир унпа та мӑнаҫланатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах Кзыл Чишмара Джавдет Сулейманов ҫуралнӑ. Пурне те ҫапла каласа пӗтерейместӗн. Кирек ӑҫта каян батыр сӑмаха пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑл хӑвата пӗлтернине ӑнланаҫҫӗ. Мӗнле лайӑх ят панӑ пирӗн несӗлсем Патӑрьел тесе, Паттӑр ен тесе. Кирек ӑҫта ҫыравҫӑ ӗҫӗпе тухсан та Патӑрьелсем пултаруллӑ теҫҫӗ, Патӑрьелсем патвар теҫҫӗ, Патӑрьелсем паттӑр теҫҫӗ, Патӑрьелсем патриот теҫҫӗ. Урӑхла пулма пӗлетпӗр-и? Пӗлместпӗр. Мӗншӗн тесен пиртен кашнийӗшӗнче ҫав хамӑра ҫуратнӑ ҫынсенчен куҫнӑ хӗлхем пурӑнать. Кашнийӗшӗ сиртен хӑйӗн ӗҫӗнче ах, Патрел ятне ӳкерес марччӗ тесе ӗҫлет вӗт. Эп пӗлеп ҫавна. Телевиденинче ӗҫленӗ май курап ҫавна. Мана ӗнентерме те кирлӗ мар ӑна, эп хам ӗнентерме пултарап ҫавна, ентешӗмӗрсем, хаклӑскерӗмсем. Ҫавӑнпа эп хам та, ах, мӗнле тивӗҫ пулам-ши, мӗнле Патрел ятне ярас мар-ши тесе тӑрӑшап май килнӗ таран. Паян пирӗн ентешсем Пирӗн паттӑрӑмӑрсем, пирӗн патвар арӑмӑрсем Тӑван ҫӗршывӑн интересӗсене вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӑрса хӳтӗлеҫҫӗ. Асаттесенчен кая мар, ҫав патриотлӑх туйӑмӗпе эпир тылра шухӑшпа, туйӑмпа, сӑмахпа, кӗллӗмӗрсемпе кӗлӗ туса Вӗсене упрас тетпӗр, пулӑшас тетпӗр кам мӗнпе пултарать. Сӑмах вӑйлӑ хӗҫ-пӑшал теҫҫӗ. Вӑл яланах ҫапла пулнӑ. Ӑна тӗнче ҫапла ӗненет, йышӑннӑ. Сӑмахран вӑйлӑрах хӗҫ-пӑшал та ҫук теҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир, Патӑрьел ҫыравҫисем, вӗсене халалласа, ҫӗнтерӗве шанса Ҫыратпӑр сӑвӑсем. Вӗсем хӑйсемех тухаҫҫӗ пирӗн чун-чӗререн. Эпӗ те паян хамӑн пӗр сӑвӑма вуласа парас тетӗп. Ҫав кӗлӗ пек сӑмахсем пирӗн шанӑҫ, шанчӑк вӗсем патне ҫиттӗр тесе. Ҫӗнтерӳшӗн. Ҫак сӑвӑри сӑмахсем, сӑмах май каласан, пурте пӗр саспаллинчен пуҫланаҫҫӗ. Вӑт мӗнле хӑватлӑ, мӗнле пуян пирӗн Патӑрьел чӗлхи, чӑваш чӗлхи. Ҫут ҫанталӑк ҫуталса ҫиҫет. Ҫӗнтерӳшӗн ҫуркунне ҫитет. Ҫӗнтерӳшӗнех ҫӗр ҫаврӑнать. Ҫӗнес ҫук ҫӗлен ҫак ҫаврӑма. Ҫӗнтерӳшӗн ҫӗр ҫинчи ҫынсем, ҫӗнтерӳшӗн ҫирӗп ҫамрӑксем, ҫӗрӗн-кунӗн ҫапӑҫакансем, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ, ҫӗнтерӳшӗн ҫиҫрӗҫ ҫӑлтӑрсем, ҫӗнтерӳшӗн ҫурӗҫ ҫумӑрсем, ҫӗнтерӳшӗн ҫиҫӗм ҫӗҫҫисем, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳшӗн ҫӗр ҫыртап ҫынсем, ҫӗр ҫыртса ҫыратӑп ҫырусем, ҫӑкӑрна ҫимешкӗн ҫӗнтерсе ҫывӑх ҫыннӑм ҫаврӑнса ҫитсем. Ҫӗнтерӳшӗн ҫуркунне ҫынсем, ҫӗнтерӳшӗнех ҫиллес ҫилсем. Ҫӗнтерӳшӗн ҫутнӑ ҫуртасем, ҫӗнтерӳҫӗ ҫаршӑн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳшӗн ҫутӑсӑр ҫуртсем, ҫӗнтерӳҫӗсем ҫӳрес ҫулсем, ҫавапа ҫулас ҫаранӗсем ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ, ҫӗнтерӳшӗн ҫеҫ, ҫӗнтерӳшӗн ҫуннӑ. Ҫавӑнпа ҫывӑрмасӑр ҫуннӑ ҫулӑмпа ҫӗнтерӳшӗн ҫуркунне ҫитет. Ҫӗнӗрен. ҫӗршывӑм ҫӗкленет. Ҫитес ҫуркунне ҫӗнтерӳпе, ҫӗнтерӳ ячӗпе ҫакӑнта тӑванла пуҫтарӑнмалла пултӑр. Тав сӑмахӗ калатпӑр Марина Федоровнӑна. Хисеплӗ хӑнасем, паянхи кун пӗтӗм юрӑ сире валли янрать. Сцена ҫине вара Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Пӳртлӗ ялӗнчи илемлӗ те пултаруллӑ пике васкать. Анжелика, алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр ӑна. Ырӑ хаклӑ ентешсем, уяв ячӗпе Тусӑмсем пӗрле пуҫтарӑнсан пурӑнма чӑнах та пит аван. Килӗм-ҫуртӑм хӗвелпе тулать, туслӑх иксӗлми хӑват парать. Тусӑмсем пӗрле пуҫтарӑнсан пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран туйсан хӗмленсе тапать вӗри чӗре. Юрататӑп тусамсем сире, ҫӗнӗ тус тупсан киввине ан ман. Ҫук пулсан шыра, астуса упра. Тусӑн хакӗ ҫук, тусӑн шучӗ ҫук. Тусна ан пӑрах, юлман хӑрах. Ҫӗнӗ тус тупсан киввине ан ман. Ҫук пулсан шыра, астуса упра. Тусӑн хакӗ ҫук, тусӑн шучӗ ҫук. Тусна ан пӑрах, юлман хӑрах. Тусӑмсем пӗрле пуҫтарӑнсан, уявпа чунтан саламласан, юрлӑп юрама хавхаланса, ташлатарӑп вӑйлӑн ҫунтарса. Тусӑмсем эп сирӗнпе пуян, туслӑхӑн вӗҫленсӗр нихӑҫан. Калаҫах йӗркелен кӑмӑлпа, пулӑшар ӗҫпе ыр сӑмахпа. Ҫӗнӗ тус тупсан, киввине ан ман, ҫук пулсан шыра, астуса упра. Тусӑн хакӗ ҫук, тусӑн шучӗ ҫук, тусна ан пӑрах, юлман хӑрах. Ҫӗнӗ тус тупсан, киввине ан ман, ҫук пулсан шыра, астуса упра. Тусӑн хакӗ ҫук, тусӑн шучӗ ҫук, тусна ан пӑрах, юлман хӑрах. Спасибо. Культурӑна мана Альбина Миронова ҫырнӑ. Питӗ пысӑк тавах сире. Малалла тепӗр юрӑ сире валли. Пурӑнма кирлӗ мар сӑлтав, сывлӑхлан сиреклӗ уншӑн. Телей тулли, ҫумра тӑван кулли, чунра ыр вӑй-хӑват, ӑна эс ан ҫухат. Телей тулли, ҫумра тӑван кулли, чунра ыр вӑй-хӑват, ӑна эс ан ҫухат. Телей тулли, ҫумра тӑван кулли, чунра ыр вӑй-хӑват, ӑна эс ан ҫухат. Спасибо. Анжелика! Тӑван тӑванӑмӑрсем, хаклӑ кураканӑмӑрсем, ҫак илемлӗ залра ытти муниципаллӑ округсен ентешлӗх ертӳҫисем те пур. Ҫавӑнпа та вӗсене те эпир сума суса сцена ҫине йыхравлатпӑр. Пӗлетпӗр, эсир те Патӑрьел ентешлӗхне паян ӑшӑ салам сӑмахӗсем каласа хавхалантарасшӑн. Ытти тӑрӑхри муниципаллӑ округсен ентешлӗх ертӳҫисене сцена ҫинче кӗтетпӗр. Хисеплӗрен те хисеплӗ Патӑрьелӗн мухтавлӑ ывӑлӗ-хӗрӗсем, эпир паян ентешлӗх пуҫлӑхӗсем йышлӑн килсе Александр Владимировича та хисеплетпӗр. Вӑл ҫавӑн тӗрлӗ маттур, кашни ҫул сире пухать. Ах, ытарма та ҫук-ҫке-ха сире, чунтан саватӑр пире, Патӑрьелсем, Давыдов Анатолий каланӑ пекех. Эпир канашсем Патӑрьелсемпе хӑталлӑ, тӑхлачлӑ пурӑнатпӑр, питӗ кӑмӑллӑ сире паян курмашкӑн. Ҫав вӑхӑтрах манӑн салам сӑмахне Юрий Александрович Зоринран та сире ҫитерес килет. Патшалӑх депутачӗ вӑл хӑй килсе ҫитеймерӗ, ҫапах та йышӑнса илсемӗр унӑн ӑшӑ саламне. Паллах, спортра та туслӑ, каларӑм ӗнтӗ, хӑталлӑ-тӑхлачлӑ пурӑнатпӑр тесе. Ҫав вӑхӑтрах фойере тӗл пултӑм та Патӑрьелти туссене вӗсем тӳрех аса илеҫҫӗ. Митта Ваҫлин кӗске сӑмахӗсене. Шухӑ пулнӑ, шухӑшсӑр ҫӳренӗ, такӑрлатнӑ Атӑл хӗррине. Кам шутланӑ, кам ӑна ӗненнӗ, чи пахи яш ӗмӗр иккенне. Вӑт ҫапла эсир маттур пулин те халӗ ентешлӗх пуҫлӑхӗсене кашнине хӑйсене микрофон парас килет. Вот юнашарах тӑрать Каҫал ентешлӗхсен пуҫлӑхӗ Валерий Владимирович Тургай, вӑл чӑваш халӑх поэчӗ, тархасшӑн ӑна та микрофон паратпӑр. Салам, Патӑрьелсем, уяв ячӗпе ман пулчӗ. Пире кӗске калаҫма хушнӑ. Ну, хаклӑ тӑвансем, Патӑрьелсем, Кӳршӗсем, эпӗ сире Елчӗк ӗҫченӗсенчен, ентешлӗхрен, хам ҫемьерен ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сӗнетпӗр. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн вӑл туслӑх чылайранпа пырать. Пирӗн Елчӗк районӗ хӑй вӑхӑтӗнче Патӑрьел районӗнче пулнӑ, халь эпир округ тепӗр. Ҫавӑнпа та пурне те уяв ячӗпе Тавтапуҫ. Сӑмах Владимир Иванович та паратӑп. Многоуважаемые батырцы, дорогие мои земляки, арабышинцы Первомайского края Баторовского округа. В первую очередь, как житель рожденная в деревне Арабыши, я большой-большой привет передаю арабушинцам. Во вторую очередь, всем здесь сидящим и вашим родственникам мы желаем хорошего просмотра сегодняшнего вечера. Это у нас итоговый вечер, и каждое землячество проводит такой вечер. Как нам было сказано уже, долго говорить нельзя. В связи с этим разрешите мне, как самому старшему товарищу здесь стоящих, пожелать вам крепкого-крепкого здоровья. Всем здесь сидящим и в вашем лице вашим родственникам личного счастья и семейного благополучия. Чувашская земля – самая хорошая, самая лучшая земля России. Праздником! Вот сегодня я принес энциклопедию. Это для арабушинских Первомайского края. Эп ҫине улӑхма ыйтасшӑн хамӑн юратнӑ юлташӑма Валерий Михайлович Антонова. Вӑл кунта улӑхнӑ чухне эпир анатрисем хӑпарать теместпӗр, улӑхать тетпӗр ҫапла-им. Пире чуна пырса тивмелле сӑвӑсем каларӗҫ паян Альбина Юрату тата Марина Карягина. Патӑрьел районӗ маншӑн вӑл чи малтанах поэтсен районӗ. Поэт вӑл сӑвӑ поэма ҫыракан кӑна мар, ҫапла ведь, Валерий? Поэт вӑл пурнӑҫа чунтан юратакан ҫын. Поэт вӑл ҫынсене чунтан юратакан ҫын. Поэт вӑл яланах малта пурӑнма тӑрӑшакан ҫын, пысӑк чунлӑ ҫын. Украинӑна сӑвва 2014 ҫулхи мартӑн улттӑмӗшӗнче ҫырнӑ. Тен, илтнӗ пуль хӑшӗсем радиопа пӗр вӑхӑтра ӑна час-часах е вуланине янӑраттаратчӗҫ. Юлташсем каланӑ тӑрӑх ку сӑвӑ паян ҫырнӑ пекех янӑрать. Украинӑна. Юратӑвӑм ман, Украина. Кала-ха, мӗн пулчӗ сана? Хӑҫан ӑс-тӑнна эс ҫухатрӑн? Хӑҫан эс ҫухатрӑн хӑвна? Ыратӑвӑм ман, Украина. Ӑҫта сан телейлӗ куллу? Массив хурлӑхпа хупланаҫҫӗ. Халь санӑн ялу та хулу. Эс мӗншӗн кичем пит Чернигов? Эс мӗншӗн Остер лӑпкӑ мар? Эс Киев хӑҫан пӑрахатӑн фашист ялавне пуҫҫапма? Ӑҫтан кун чухлех курайманлӑх, ӑҫтан хура юн кун чухлех? Мӗнпур чун иллин ан мансамӑр, тытмашкӑн явап тиветех. Уҫсамччӗ куҫна, Украина, вӑран, вӑрансам ыйхӑран, санпа Украина выляҫҫӗ, кулаҫҫӗ санран, айванран. Раҫҫей сана сӑтӑр тунӑ, Раҫҫей ҫаратнӑ сана. Сана тен Раҫҫей сахал ҫӑлнӑ, эс ма манса кайрӑн ҫакна? Кайран ӑсланма вӑхӑт ҫитӗ, ҫав вӑхӑт ҫитет, ҫитетех. Килес ӑрусем саншӑн пурпӗр питне хӗретме тиветех. Ыратӑвӑм ман, Украина, вӑран, вӑрансам ыйхӑран. Юратӑвӑм ман, Украина, каймастӑр эс ман асӑмран. Тин кӑна ман ҫакӑн пек кӗнеке кун ҫути курчӗ. Икӗ чӗлхепе вӑл парнелӗр салтака чечек, дарите цветы солдату. Вӑл Запорожье тӑрӑхне ҫитнӗ. Унта ман ентешсемпе пӗрле вӑл бандеровецсемпе ҫапӑҫать. Ирӗк парсамӑр мана, тытсан. Ҫак кӗнекен вунӑ экземплярне Патӑрьел ентешлӗхне парнелемешкӗн ан васка, ман пекех васкан. Иксӗмӗр те Валерий те. Кӗнеке юлташсем пулӑшнипе, укҫа-тенкӗпе пулӑшнипе тухрӗ. Халь кӗнеке кӑларма пӗрре те ансат мар, пӗтӗмпех хакланса кайрӗ. Спонсорсенчен пӗри Валерий Михайлович Антонов. Тавтапуҫ. Тав сӑмахӗ сумлӑ хӑнасене вӑхӑта шеллемесӗр пирӗн уява килсе курнишӗн. Ӗлӗкхи пекех йӑла-йӗркене манмасӑр туслӑх йывӑҫӗ. Привет. Сцена ҫине вара Йых йывӑҫҫи юрӑпа Надежда Сергеева васкать. Алӑ ҫупма манмастпӑр. Кашни ҫемьен йӑх йывӑҫҫи ҫирӗп, вӑйлӑ пултӑрччӗ. Эпир вара майпа усӑ курса ҫак уява ирттерме пулӑшакан мӗнпур спонсора тав сӑмахӗ каласшӑн. Вӗсемсӗр ҫак уяв ҫакӑн пек илемлӗ пулаймӗччӗ. Уйрӑм тав сӑмахӗ вара калас килет Олег Михайлович Цыпленкова. Миҫе ҫул хушши ӗнтӗ вӑл Патӑрьел ентешлӗхне ӳкерсе асӑнмалӑх ҫакӑн пек фрагментсем хатӗрлет. Тайма пуҫ мӗн пур спонсора, вӗсен шучӗ ҫав тери пысӑк. Уява малалла Анатри чӑваш халӑх юррипе Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Аслӑ Арапуҫӗнчен килсе ҫитнӗ Шуҫӑм халӑх фольклор ушкӑнӗ тӑсать. Ертӳҫи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валерий Фролов. Кашни иртекен ҫул историнче паллӑ ҫул. Иртнӗ ҫула вӗрентекенпе наставник ҫулталӑкӗ тесе палӑртрӑмӑр пулсан, 2024 ҫула ҫемье ҫулталӑкӗ тесе калатпӑр. Умра ӗҫлемелли, палӑртнине пурнӑҫа кӗртмелли пайтах. Пирӗн пуласлӑх ҫамрӑк шӑпӑрлансенче. Ева Филиппова сцена ҫине васкать «Манӑн туслӑ ҫемье» юрӑпа. Сӑмахӗсем Альбина Юратован, кӗвви Виктория Захарован. Алӑ ҫупма манмастпӑр. Туссем, давай сире курма, юратаҫҫӗ туслӑ ҫемье. Кайрӑмӑр! Хавасла пултӑр. Вот и ночь прошла, и во сне увидел я, будто мы с тобою снова вместе, и моя душа взлетела высоко, только это сон, и мы не вместе. Вот и ночь прошла, и во сне увидел я, будто мы с тобою снова вместе, и моя душа взлетела высоко, только это сон, и мы не вместе. Полюбил, полюбил на свою беду, и букет любви я подарить хочу. Разлюбить, разлюбить я не смогу. Не бросай, родная, я тебя прошу. Солнце встало, и рассвет встречаю я. Жаль, что рядом нет тебя, любимая. Я постараюсь начать жизнь с нуля. Только знай ты сердце навсегда. Солнце встало, и рассвет встречаю я. Жаль, что рядом нет тебя, любимая. Я постараюсь начать жизнь с нуля. Только знай ты сердце навсегда. Гармонистсен ушкӑнне йыхравлатпӑр на сцене ансамбль гармонистов Батыревского муниципального округа и ваши бурные аплодисменты. Маттурсем, пысӑк тав. Пире савӑнтарнӑшӑн малалла вара сире хаклӑ кураканӑмӑрсем Александр Горбунов илемлӗ юрӑпа савӑнтарӗ. Тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр Александр Горбунов! Ыр кун пултӑр пӗрне те. Ямба хурам ҫатма пек те, ямба хурам ҫатма пек те, хытан пусӑр авӑнать те, хытан пусӑр авӑнать. Авӑнма мар хуҫӑлтӑр та эпир утса савнас ҫук. Ямба хӗрсем ҫурта пек те, ямба хӗрсем ҫурта пек те, хытан пӑхӑр куҫ каҫҫӗ те, хытан пӑхӑр куҫ каҫҫӗ. Куҫӑк мамар куҫук тӗрте эпир пӑхса савнас ҫук. Пахчи, пахчи, улма пахчи, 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 улма пахчи, хӗрлӗ улми варринче те, хӗрлӗ улми варринче. Ҫакӑн ялӑн варринче те пирӗн савнисем пурӑнаҫҫӗ. Ямба хурам ҫатма пек те, ямба хурам ҫатма пек те, хытан пусӑр авӑнать те, хытан пусӑр авӑнать. Авӑнма мар хуҫӑлтӑр та эпир утса савнас ҫук. Авӑнма мар хуҫӑлтӑр та эпир утса савнас ҫук. Намазларда тавтапуҫ уяв программине малалла юрлас килет тӑванӑма юрӑпа Патӑрьел халӑх хорӗн арҫын ансамблӗ тӑсать. Тархасшӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр арҫынсен ансамбльне. Юрлас килет тӑванӑм, юрлас килет, Тӑна пӗрле пулсассӑн ташлас килет. Ай-хай тӑван самайлӑ илем кӳрет, Атте-анне сӑмахӗ телей Эй, тӑванӑмсем, тав сире, пурӑнасчӗ-ха пӗрле. Пӗрле пулсан ҫӑмӑлрах, пулапӑр хӑватлӑрах. Тӑванӑмсем, тав сире, пурӑнасчӗ-ха пӗрле. Пӗрле пулсан ҫӑмӑлрах, пулапӑр хӑватлӑрах. Йӑмра ҫумне ларсассӑн чунӑм йӑпанать, Каласа та курсассӑн чунӑм савӑнать. Тӑри сасси янраҫҫе чун тӳпере, Тӑвансенӗн килӗнче киленет чӗре. Эй, тӑванӑмсем, тавсипе пурӑнаҫҫӗ халӑхӗн. Пӗрле пулсан ҫӑмӑлрах, пулапӑр хӑватлӑрах. Тӑванӑмсем, тавсипе пурӑнаҫҫӗ халӑхӗн. Пӗрле пулсан ҫӑмӑлрах, пулапӑр хӑватлӑрах. Килӗшӳ тусӑма кӳршӗ аршӑран, Ӗҫпе юрӑ ташӑ та яланах ҫумра. Ял-йыш лайӑх пулнӑран чунӑм хӗпӗртет. Тӑванӑм патӗнче чӑннипе килет. Тӑванӑмсем тавсипе пурӑнаҫҫӗ Пӗрле пулсан ҫӑмӑлрах, пулатӑр хӑватлӑрах. Тӑванӑмсем тавсипе пурӑнаҫҫӗ. Уяв концертне малалла тӑсатпӑр. Халех сире юрӑ-кӗвӗ асамлӑхӗ тыткӑна илӗ. Сцена ҫине сатур чӑваш каччи Алексей Казанцев васкать. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Салам тепӗр хут. Каҫта пулчӗ, ирте пулчӗ, тӗл пулма килмерӗн. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпер. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпер. Асамат кӗперпе кӑвараҫҫӗ, ман сан патна пыраҫҫӗ, киленетӗп сан санупа. Юрату патне сукмак хываҫҫӗ, манса юра пулаҫҫӗ, утаҫҫӗ пӗр ҫулпа. Ешерет вӑрманӗ сывласа та тӑранайман. Эс манпа ҫумра чухне тек ним те кирлӗ мар. Эс манпа ҫумра чухне никам та кирлӗ мар. Эс килсен тӳрех кевер капарӗ, пӗлетӗнсем те тарӗҫ, пӗлетӗп эс мана кӗтен. Ҫӳҫӳсем ҫил ҫийӗн вӗлкӗшеҫҫӗ, мана вӗсем чӗнеҫҫӗ, тӗкмешкӗн ҫӗнӗ кун. Юрату пахчипеле санпа пӗрле утатпар. Тутла та пылак-мӗн юрату хӗрлӗ ҫырли. Тутла та пылак-мӗн юрату хӗрлӗ ҫырли. Хитрине эп сан валли тататап, сана чунтан саватӑп, шанатӑп килӗшет сана. Сывлӑмпа эпӗнне ҫырлине те, хӗверпе пиҫнине те тататӑп сан валли, пӗр сан валли. Асамат кӗперпе кӑвараҫҫӗ, мӑн сан патна пыраҫҫӗ, киленетӗп сан санупа. Юрату патне сукмак хываҫҫӗ, мӑн сан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Асамат кӗперпе кӑвараҫҫӗ, мӑн сан патна пыраҫҫӗ, киленетӗп сан санупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, мӑн сан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Ну, тавтапуҫ, хисеплӗ те хаклӑ ентешӗмсем. Чӑнах та, ӗмӗрех, мӗн авалтанах пирӗн ен, пирӗн ентешлӗх яланах паттӑр пулнӑ. Вӑл паттӑр та, паттӑр пулӗ те. Сире валли эпӗр черетлӗ юрӑ. Юрри сирӗн пирки, хаклӑ тӑвансем. Тӑванлӑх юрри. Карамар. Телейлӗ сире паян курмашка, юратнӑ та чи хаклӑ тӑвансем. Тулли кӗрекере пуҫтарӑнмашка, ан манӑр ман таса чунташӑмсем. Тулли кӗрекере пуҫтарӑнмашка, ан манӑр ман таса чунташӑмсем. Опа! Тӑванлӑха упратпӑр, тӑванпала пурӑнатпӑр, мухтав Турра пурришӗн тӑван. илемлӗ, чӑваш юманӗ пек эсир патвар. Такӑр пултӑр сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ, ялан пӗрне-пӗри савса упрар. Тап-такӑр пултӑр сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ, ялан пӗрне-пӗри савса упрар. Инҫе ҫула тухсан та, шӑпа таҫта ярсан та, ан манӑр тӑвансемӗр пӗр-пӗрне эсир нихҫан. Часах тӗл пулмасан та, пӗрле пуҫтарӑнсан та, чунтан юрлар тӑванлӑх юррине. Тӑван мага упратпӑр, тӑван мала пурнатпӑр, мухтав Турра пурришӗн тӑвансем. Чунтан телей сунатпӑр, туллин пӗрле сывлатпӑр, таса та ҫирӗп пулччӑр сывлӑхсем. Тӑван мага упратпӑр, тӑван мала пурнатпӑр, мухтав Турра пурришӗн тӑвансем. Чунтан телей сунатпӑр, туллин пӗрле сывлатпӑр, таса та ҫирӗп пулччӑр сывлӑхсем. Тӑванлӑха упратпӑр, тӑванпала пурӑнатпӑр, мухтав Турра пурришӗн тӑвансем. Чунтан телей сунатпӑр, туллин пӗрле сывлатпӑр, таса та ҫирӗп пулччӑр сывлӑхсем. Таса та ҫирӗп пулччӑр сывлӑхсем. Алексей Казанцев. Тавах тавра пуҫ. Уяв ячӗпе пурне. Концерт программине малалла Ирина Нянина тӑсать. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Юратнӑ туссем! Патӑрьелсем, юрлатпӑр, савӑнатпӑр, ташлатпӑр! Тавах атте, тавах анне, тав Турра, Ҫуратнӑшӑн мана эсир чӑвашра. Ытарайми кӗтес, чуна тыткӑнларӑн эс. Нумай ҫӗршыв, нумай чӗлхе тӗнчере, Кашни этем савать пӗр хӑй чӗлхине. Анчах эс мӗн кала, чӑваш чӗлхи пек паха. Ман тӑвансем чӑвашсем, чӑн юлташсем чӑвашсем, чыста ҫирӗп чӑвашсем, юрататӑп сире. Ҫирӗп чӑвашӑн юрри, Атӑл хумӗ пек ташши. Пулнӑ та пур та пулан ман чӗре патши. Тӑвансем, савӑнатпӑр! юратнӑ Патӑрьелӗн хастар та маттур паттӑр чӑвашӗсем, сире пурсӑра та паянхи уяв ячӗпе хӗрӳллӗн саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей сунатӑп. Тепӗр юрӑ саламӗ сире валлиех. Пӗчӗк чухне, ҫамрӑк чухне, килте пурӑннӑ чухне. Атте пире, анне ҫумӗнче сисеймен вӗсен хакне. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, ҫитӗнтӗмӗр тесе. Йӑвари кайӑк чӗпписем пек вӗҫсе кайрӑмӑр инҫе. Мӗн-ма-ши ӗнтӗ ҫапла сирӗн уйрӑлмалла? Ӗмӗр пӗрле пурӑнма Турӑ хушман пуль ҫапла. Ӗмӗр пӗрле пурӑнма Турӑ хушман пуль ҫапла. Акӑ халӗ эсӗ аякра, ҫакӑ шухӑш пуҫӑмра. Юратнӑ ҫын тин ҫук ҫумра, епле кансӗр-ҫке чунра. Ӗмӗрне манми аннеҫӗм, ӗмӗрне манми аттем. Сире те пуль мансӑр кичем, эсир кӗтнӗ пек персӗр. Мӗн-ма-ши ӗнтӗ ҫапла, сирӗнтен уйрӑлмалла? Ӗмӗр пӗрле пурӑнма Турӑ хушман пуль ҫапла. Ӗмӗр пӗрле пурӑнма Турӑ хушман пуль ҫапла. Мӗн-ма-ши ӗнтӗ ҫапла, сирӗнтен уйрӑлмалла? Ӗмӗр пӗрле пурӑнма Турӑ хушман пуль ҫапла. Ӗмӗр пӗрле пурӑнма Турӑ хушман пуль ҫапла. Вӑрман хирӗҫ хальхине пысӑк тав сцена ҫинче вара Наталья Якимова тата Петр Эткеров. Ыркун пулнӑ туссем уяв ячӗпе Турӑ панӑ мӑшӑр эс ман чунӑм, Ҫыхрӗ ӗмӗрлӗх пире шӑпа. Санпала илемлӗ янкӑс кунӑм, Хурлӑхра упратӑп, эс юрататӑп ывӑлпа хӗре. Эс тӳпери ҫут ҫӑлтӑрсем кататӑп, ӗненӳпе тулса тапать чӗре. Ҫемьешӗн телейне савса упратӑп, эс юрататӑп ывӑлпа хӗре. Эс тӳпери ҫут ҫӑлтӑрсем кататӑп, ӗненӳпе тулса тапать чӗре. Ҫемьешӗн телейне савса упратӑп, эс юрататӑп ывӑлпа хӗре. Эс тӳпери ҫут ҫӑлтӑрсем кататӑп, ӗненӳпе тулса тапать чӗре. Сирӗн ҫӗрле хитре юрӑсем, хитре сӑмахсем калама пултӑр. Упӑшкасене, мӑшӑрсене, арӑмсене тавра пуҫсене. Тата пуҫсене. Ачене рада пире ҫак юра ҫырса панӑ. Уйрӑлу саманчӗ те ҫывхарса пырать. Паян эпир чуна уҫса калаҫрӑмӑр, пурнӑҫ малашлӑхӗсене палӑртрӑмӑр, пулни-иртнине аса илтӗмӗр, уйрӑм ҫынсене чысларӑмӑр. Мӗнех, паянхи уяв пирӗн туслӑха татах та ҫирӗплетрӗ, пӗр тӗве ҫыхса пире вӑйлӑрах турӗ, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллаштарчӗ, пурне те мӑнаҫлантарчӗ. Аван ҫапла килсе курни, пӗрне-пӗри хисеп туни. Ӑнса пулсан тырри-пулли кӗрекесем ялан тулли. Ялан ҫапла килсех тӑрар, пӗрне-пӗри сума сӑвар. Телей ҫӗклет чун-чӗрене ентешсемпе пӗрле чухне. Ҫакӑнпа хисеплӗ кураканӑмӑрсем Патӑрьел ентешлӗхӗн уявне вӗҫлетпӗр. Туслӑхпа тӑванлӑх уявне ертсе пыраканӗсем эпир пултӑмӑр. Маттур чӑваш каччи, телеертӳҫӗ, радиоертӳҫӗ Иван Иванов. Тата илемлӗ чӑваш пики Мария Шагарова. Эпир сирӗнпе сывлашмастпӑр, тепре тӗл пуличчен тетпӗр. Сире курма ҫав тери хавас. Эсир пулсан эпир пуян, чипер туссем, чипер тӑвансем.